Ka bɔri ni a di a m-bɛ. Shɛli chɔmi cham. Saɣilim mani, mani. Pumpɔŋ pɛn chami cham. A bini maa di pa nyaŋi pam. Ni chɛ a cham mani, mani ni chɛ a cham. Nyɛ pɛn nyɔna maa, mani nyɛ di pɛn nyɔna nyɛ siɣili maa. A gba mi ni niŋ shɛm pumpɔŋ pa niŋ li. Bia so lɔɣu bɔɣili mari naa maa ka bi lee be kuli dabisili Naawuni beni naa ni tahi o yaannim tooni yaa o ma maa yɛla ni niŋ ma nambɔɣu Naawuni zuɣu. Sokam yɛla bi mali ma nambɔɣu ka o niŋ o maŋa. A yi kpe nti nya o, di bi niŋdi a ni a yimya. O maŋa kɔŋko yɛla n-kpalim mali ma nambɔɣu. Oi! Wula ka ti yɛn niŋ? Oi! Naawuni Naawuni chɛ daani. Wula ka ti yɛn niŋ? Ami! Ami! Ka yiŋ be wula? Bɔɣa lɔɣili maa zuɣu ka ti kana maa. Man ku yɛn ti lan doli sina ti nya Naawuni bɛ suŋ yɛn ma bi sani lɔɣu bɔɣili. Ai! Ka ti lee gbaai bɔɣa lɔɣili maa dabisili bee ti ni sa yɛn niŋ shɛm ka di lee tam duɣu. Bɔɣa lɔɣili maa benimi. Amaa Naawuni bɛ suŋ di bi niŋ daba ata dali. Ihi! Bɛ ni daa kuli sɔɣi bɔɣa lɔɣili kani, ninkura maa yiɣisi li. Ai! N yiɣisi li wula? Amaa nir yi kpimi ka dɔni, ka bi lɔɣi bɔɣili ka suhu be o. Dama n dɔni wula? Nir yaa n-kpi ka bi dɔni. Nyama, hmm. Da, dama siɣili bi dɔni. Hmm. Ka di naan be ma ŋ-ŋɔ. Man ni kpalim be yili ŋɔ maa yaa, man kul dabimi. Man dabimi. Yuŋ yi paagi, napɔŋ kiŋkima maa. Oi! Siɣili yɛtɔɣa yaa, siɣili n-yɛra, nyama shɛli ni lɔŋ bɔbili n-nyɛ li, shɛli ni siɣili yɛtɔɣa. Di zuɣu man ŋuna, man ku kpalim ka ka. Wɔbi ŋun di tiŋa, miri ka a ti di a nɔhi tuma ni a tum ka nyɛ zɔŋ. A nyɛla kpim, labimi a ni yi shɛli na. Siɣili yaai! Baŋgara toya ka labi biri ya nyin ŋɔ, baŋgara toya ka labi biri ya nyin zaɣ nani ŋɔ. Di yɛn niŋ maa ka so yɛn yɛla. Di yɛn niŋ maa ka so yɛn yɛla. Di yɛn niŋ maa ka so yɛn yɛla. Bee niŋ na ʒi niŋ tɔɣu mini niŋ. Bee niŋ na ʒi niŋ tɔɣu mini niŋ. N bi saɣi ta. N gubila! N gubila! N gubila! Gbuɣima mali titi, tiini mɔrilana mali titi. Dabolana n-suhuri a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Gbuɣima mali titi, tiini mɔrilana mali titi. Dabolana n-suhuri a gbana ŋɔ daalibarika mali titi. Yaannim daa yi kari ti tɔrim na yili ka o zɔri na ti kpɛra. Yɛlli sam tiŋ naa nyinim maana. Tin be ya ŋɔ ti ʒin tum ka birigi a zaligu. Dagbaŋ kpamba mi yɛli naan je bi shɛli yiri a nyɔɣu ni. Wayo daballi na zom ti nambɔɣu mali ti ti. N suhuri a daballi na zom ma nambɔɣu mali ti ma.